pika-pika sportlaskarjääri. Aga head televaatajad, me teame, et Eesti jalgpalli 100. Sünniaastapäeva raames toimub ka kohtumine Eesti ja Brasiilia, ehk siis Eesti ja viiekordse maailma Eesti Brasiilia vahel. Ja see mäng mängitakse 12. augustil ja minu ees on kaks piletit. Me teame, et need piletid on suhteliselt kallid. Üks pilet maksab 1500 krooni, aga seda piletit ei saa niisama. Selle pileti me loosime välja või kaks piletit loosime välja mängu lõpus ja me tahame teada, et mis aastal lõi Mart Poom Inglismaa meistrivõistluste esimeses divisionis Sunderland eest mängides peaga värava oma endise koduklubi Taabi County vastu. Et saatke siis see aastaarv ja oma kontaktandmed e-maili aadressil press@jalgpall.ee ja saate vastata täpselt kuni kella 23. Siis loosime õigesti vastanute vahel välja mängu lõpus need kaks piletit kahele õnnelikule. Nii et sellise kingituse teeme siis koos Eesti Jalgpalli Liiduga, head spordisõbrad ja televaat teile siis tänase mängu lõpus. Aga meil stuudios on tavapärane külaline Aavo Sarap, meie jalgpalliekspert, et mida siis tänast mängust oodata on, et sünnipäeval loomulikult, kui Eesti jalgpalli täistab oma 100. Sünnipäeva siis kaotada nagu ei tahaks, aga Portugal maailma tippklassi meeskond ja ka meil täna kergeks küll see mänge kujune. Jah, aga ma pigem loodaks, et see kujuneb Portugali jaoks sama raskeks kui laupäevane lahing neil Albaanias, kus väga, väga sitkelt hakkasid albaanlased vastu ja kahjuks siis alles nende lisaminutite selline võibolla siis väsimusest tulnud tähelepanematus, kus kaitse ja väravai vahel ei jagatud ära, kes seda palli läheb võtma ja pääses peaga löögi loopis ründaja. Ja tõepoolest tegelikult Bruno Alves lõi selle värava 3. Lisaminutil ja sai siis täpselt Raul Meireselt ja kui vaadata siis Portugali tabeli seisu selles esimeses grupis, on alles 3. Kohal, aga need on siis maailmameistrivõistluste valikmängud, aga siin tänane kohtumine on sõprusmäng ja mõlemad kaptenid teie ees, Eesti poolt Mart Poom ja portugallaste poolt Ricardo Carvalho, nii et häid imesid ja tuntud imesid jätkub Portugali meeskonda küll ja küll, kuigi siis põhiässad Ronaldo, Deco, Simão ja teised ei tulnud siia Tallinnasse, aga seda ohtlikum ja teravam ja tugevam võib tegelikult Portugal hoopis olla. Noh, ma arvan, et see oleneb, kuidas Eesti mängib, et samas see võib olla ka just nimelt see punkt, kus see asi võib veel närvilisemaks minna kui laupäeval, et võibolla see klass ei ole, klassivahe Portugali koondis ei olegi nii suur nende puudumiste tõttu, et seal oleks mingi langus, aga just nimelt see enesekindlus ja see sooritamise kindlus ja selline usk enda võitmatusse, et see võib hakata küll natukene kergemini kõikuma. No jah, Eesti ja Portugal siis 6 korda oma vahel mänginud ja Eesti on kaotanud kõik kohtumised viimati siis 4 aastat tagasi, siis samas alle kohtu areenal aasta 2005 me jäime alla 0-1. Nii et täna siis Mart Poomi lahkumismäng, sõpruskohtumine Eesti ja Portugali vahel ja anname sõna ääre siit stuudiost edasi kommentaatori kohta, kus istuvad Indrek Selinski ja Kristjan Kalkin meie põhikommentaatorid. Tere õhtust! Suurepärane jalgpalli õhtu ootama sees. Näete kohe ka sobivalt Eesti koosseisu. Mõned muudatused jah, Tarmo Rüütli võrreldes Ekvatoriaal Guinea mänguga tegi ja eelkõige ründavama taktikaga minnakse mängima. Aga seda teeb ka Portugal, kelle koosseisus on 4-3 debütanti, ehk siis väravas alustab Petu ja keskpoolik Jose Castro ning Eliseu siis vasak äärepoolik ründajatest, aga saame järgemööda kõigiga tutvust teha, mäng on käima läinud. Äärepealna nii, punkkaat taga ja tuleb ära vette esimene sendertus ja ei puudu palju. Saab Edinho jala vahele sellele söödule ja palju ei lähe üle. Esimene ohtlik olukord siis 5. minutil. Ja jällegi sai alguses ena nii läbimurdest ja kiiruse pealt, milline selline madal sendertus ette tsooni väravasse. Kordusest on näha korra tõstis pilgu ja kohe senderdas. Ja tundus, et Mart Poom on rahul siin rajopiiraja tegutsemisega. Brandao vahel, see jooh jääb palli peremeheks ja nüüd on sendada väravette murjad täiesti üksida väravette ja ei saa teist lööki korralikult. Oli võimalus pidutselt 5 meetri pealt peaga ära lükata. Ühekondse värava eelmise aasta augusti Salzburgi ja Malta vastu lõi. Aga ütleme nii, et selliseid võimalusi väga sageli, ma usun, et Portugali sugune meeskond ei paku hoo pealt, aga ei suutnud äärde lükata ära. Oli veel teine võimalus ka
näeme veel korda, sest Senjov muidugi hästi läksime teise palli võitma ja suurepärane sööt, purje lööb. Ja praegu oleks muidugi Ats võibolla pidanud kiirt. On äärepeal Nanii ja Kink läheb koha appi jäägerile. Ja proovid Nanii nüüd 1-1 mängida ja triblada mööda jäägerist ja väga ilusti jääger katab teda. Ühepuutega tagasi seina. Nanii ja Mart Poom õiges kohas, väga hästi positsioneerinud ennast. Aga suurepärane seina mäng ja Nanii jällegi individuaalne meisterlikkus oli see, mis lubas ta sellisest kitsas situatsioonist ennast välja mängida seina sööduga lõppude lõpuks veel ja aga meie Mart oli mees omal kohal. Näeme kordusest ka minu mõelest just Marti asetsemine värava suul. LMD's Derby County väravvõrku palli Inglismaisi liigas. Vaatame selle ära ja Mart Poom väga sobivalt on ka tõrjetööl, et saatke see vastus tõesti meili teel press@jalgpall.ee ja kuni kella 11 on aega, et mängus on kaks Eesti-Brasiilia mängit, nii et võit missugune. Kaks piletit kokku 3000 krooni. Jah, kuigi selles Brasiilia mängus Mart Poomi me enam ei näe, aga mängijana. Aga vaatame nurga löök. Ja selgelt madalaks jääb, aga värava ette jääb ja päästab praegu värava joonepärt Enar Jääger. Ricardo Carvalho sai löögile. 27. minutil ja Edinho ei suuda seda kohe suunata, aga proovid Tiago. No nüüd on selgelt survet tunda. Korda. Ja publik tõuseb püsti. Mart Poom on oma suurepärase koondise karjääri lõpetanud. Suurepärase karjääri jalgpallurina. Absoluutselt. Ma ütleks nii, et Eesti tõesti vaieldamatult kuulsam jalgpallur. Viimased poolsajand Eesti parim jalgpallur. Viimased 12 hooaega Inglismaal, sealhulgas ka Londoni Arsenalis, rääkimata Derby Countys. Võit Manchester United üle Old Traffordil Derby väravas. Sunderlandi eest värav Derby County vastu. Oma endise koduklubi vastu ja lõpuks kaks hooaega Watfordis. Vähemalt Mart ise loetas üle kuskil 35 vigastust on tal karjääri jooksul olnud. Neid on tõesti üle liiagi palju olnud. Nüüd on see ilus aeg läbi, aga usun, et Eesti jalgpall võidab Mart Poomiga veel palju. Väravahtide treeneriks Mart tahab saada. Ja Londoni Arsenali juurde läheb ta uues kohas tööle. Tahab ära teha ka väravahtide FIFA ja UEFA litsentsi, mida saabki teha ainult välismaal. Eestis seda teha ei saa. Ja seejärel usun, on ta ka meie väravahtide treener. Tahab ka oma jalgpallikooli teha Eestisse. Nii et legendaarne Mart. Senjoh saabki söödu ja ise võtab hooga ja lööb ka ja õigu ilus löök. Super löök 48. minutil Sergei Senjovil. Tõesti hästi löödud. Pall natuke keeras küll üle jala, aga see esimene ristnurk oli suht lähedal ja sundis ikkagi Portugali väravahti tegema sellist suurepärast hüpet mõnugi. 20-aastane Senjov. Kaheksas mäng Eesti koondises on jõudnud 3 väravat lüüa. Tõesti suurepärane resultatiivsus. No siin arvestati välja, et enne tänast, et oli ainult 293 minutit mänginud ja selle ajaga, et iga tunniajase mängu järel peaks Senjov värava lööma. Aga vaatame, nüüd on võimalus Tarmo Kingil lüüa ja lööb peaaegu teisele korrusele selle valli. Aga teisel poolel on Tarmo King palju aktiivsema ja nähtavam olnud kui esimene poolel. Ei tea, kas väljak on siia poole kaldus, et need pallid liiguvad siia poole rohkem. Nii esimene poolega oli Aitspurje rohkem aktiivne, kui see pool on nüüd Tarmo King siin meie paremas ääres. Üle jala, sellised peale lööma Tarmo King, Konstantin Vassiljev, vabalt mõlemad. Jah, no, väravani on umbes 30. 16 ja ütleme jah, võibolla mitte päris 30, aga 28-7. Aga nüüd mehi on seal palli juures nüüd praegu 3 sinisärkidi. King, Vassiljev. Eks piiroja käis küsis, et mis te teete, kas te taate lüüa või tsenderdada. Tundub, et tuleb löök, et piiroja läheb tagasi kaitsepositsiooni. Igal juhul jah, kaks meest palli juures on. Vassiljev ja Kink. 56. minut Kink lööb põrkega. Väga ilus löök. Tarmo Kink on tõesti teisel poolajal hoopis aktiivsemalt tegutsenud ja kaks võimalust on olnud. Esimene läks üle puusa lüües natukene palju üle värava, aga see oli päris ilusti. No eks ta mööda oleks hea läinud, aga... No aga müür tõmbas ka ennast, tõmbasid... No ei saanud kõrgu, kas oli Tiago, kes seal ennast pea või keha võtsid palli lehtsada. Esimene nurga löök Eesti koondisele kogu mängus. Ja kohtunik palub Pats, Purje on seal värava ees, mis tõtt.
et midagi seal seletatakse, kohtunik kutsub Tiago enda juurde ja näitab, et kätega ei ole vaja seal lükata, et ta näeb kõike. Vaitspurja on jah seal väravahi ees segamas, väravahi vaata välja. Käed ilust üleval ja Peetu nüüd kargab ja Tarmo Kink kannab sisse poole, kerib see pall viiekasti seal ees joonel ja Peetu lõpuks kõrge lüppel püüa. Hakkama saada, et värsket verd kaitses Portugalil. Ja kas kapteni pael anti nüüd tundub Miguelile? Miguelile. Number 13, Miguel, jah. Nurga löök, Vassiljev annab, keerab sinna taas viiekasti ette nurka. Värava esimesse posti. Ja üritab Vassiljev värava ette anda ja... Aitspurje ei ulata pallini. Ai, teine hea võimalus selles mängus Aitspurjel ja ei ulata ja ei suuda lüüa seda palli Portugali väravavõrku. 8 minuti jooksul kolm suurepärast võimalust Eesti koondisele, kui me lisame. Jääger on väga nähtaval kohal olnud ja nüüd saadab ka tsenderduse Voska Bonikovi suunas ja... Ui. Ja Peetu päästab Portugali 64. Minutil. Ja Miguelil ei ole muud teha, kui ainult käsi laiutada. Ja rahval on hea meel. Näeme keele Jäägeri tsenderdus ja Voska Boniko kerkib ja lööb sellise kaarpalli. Ja väravat Peetu on sunnitud tegema jällegi sellise Robinsonaadi või suurepärase hüppe ja tõrje. Kolmas nurgalöök Eestile kohtumises, nii et nurgalöökidega oleme nüüd juba ees. 3-2, kui veel kortuses Peetu Robinsonaad. Võibolla see pall ei oleski maandunud väravasse, aga väravat ei hakkanud riski võtma. Nurgalöök Vassiljev. Jääb liiga madalaks natuke ette posti Dimitriev. Ja võitluses Idinjoga nüüd on ruumi, aga na nii sööte ei leia omasid üles. Vassiljev väga ilusti uuesti Dimitrievile. Ja näitab Voska Bonikov taas, et tahab ja purjes purdib ka selle pallipalli ja Voska keskele, seal on ka palju sinisärkeid, Inno üritab ennast ise vabastada ja nüüd oli see pall korradal ees. Mulle tundus isegi, et võibolla käisid Inno käes, aga vaatame, kas see kordus seda paljastab, kas see nii oli igal juhul. Oli hea võimalus noorel, 20, mis ta nii noor, 26, paistab noor välja. Ja väga lihtsalt. Ikka jala, sääre marja pihta käib see pall korra. Aga palli ei hakka toetada. Aga tundub jah, et Eestile sobib ikkagi 4-4-2 palju rohkem. Kõrge pall ja piirajad tossitakse ja nüüd äärevelt tuleb. Kruglov parema jalaga lööb ja Peeto rusikatega lööb ära. 86. Minutil. Järjekordne nõuse võis olla nüüd see võimalus, millest me ennem rääkisime. Viimasel 10 minuti jooksul võibolla Eesti tekki veel värava löömise võimalus. Ja Kruglov lõi parema jalaga, mis teame, et ei ole tema tugevam jalg. Jääb see pall sinna ja 14 meetri pealt umbes ja Peetu rusikatega lükkab selle palli ära. Nurgalöök mängu neljas Eesti koondisele. Portugalil on olnud kolm nurgalööki ja läheb seda andma sel aastal Bruno Alves Portugali koondisest. Ja värava ette tuleb. Enar Jääger lükkab seda ära. Nüüd on Pepe valjus. Ei, Raul Meireles oli see ja Ricochet oli tulemas Alo Pärenklubis. Õnn oli suur praegu, et Alo kõvemini ei tabanud seda palli ja Pareiko jõudis ka seis peatuda, aga näeme kõrge pall taha posti. Enar Jääger on seal, kes selle palli ära lööb. Sof kaotab positsioonivõitluse ja Alo reageeris selle löögile ja kõbi jalga, aga... Ja põlve pihta vist natuke tuli. No väga väike kõks oli seal, aga ta mängib, noh, muidugi ta kaotas rumalalt selle palli ära ka, et tal... Oligi ainuke variant teeselda ja viga välja meelitada kohtunikult. Tuuda, liiga palju läheb tal pall ette ja võitleb ja Sander Puri Eesti koondisele palli ja Voska Bonikov on ka ja Voska Bonikov läheb löögile ja Peeto tõrjub. Tuleb välja natukene väravas sinna 5 meetri joone peale ja suudab Voska Bonikovi löögi tõrjuda 88. Minutil. Ja Voska Bonikov on praegu hetkel jällegi suluseisus, aga jällegi töövõit võideldi Sofia ja Puri. Vahe peale võitsid tööga, võitsid selle palli taas. Jaut ära visatakse, õige pea kõlab ka Mihail Svenseni lõpu vile. Vassiljev. Kohtunik vaatas veel kella, paneb vile suhu ja ongi mäng lõppenud. Ja oleme saanud maailma reiting 11. Portugali vastu 0-0 viigi. Ehk siis küll sõprus kohtumine, aga Türgi vastu saime valikmängus 0-0 kodus kätte. Ja nüüd... Tegelikult väga ilusa mänguga 0-0. See ei ole hoitud 0-0. Ja see on absoluutselt mitte ja ma arvan, et see on ka vääriline ärasaadmismäng Mark Poomile. Esimene poole natuke suurema surve all ja teine poole absoluutselt mitte surve all. Ise surudus Portugali. Ma arvan, et see oli
hea mäng ja publik jäi rahule, kes oli